midolon do romi amial 祈祷每一天。Para tatlamaan ko在个araw no mata a pasolin no falujue， 重视那看不见的信心。Saligaka mapulong 平安。Malatsai kita a milayap do suar no kawas， 姐妹弟兄平安。我们一同领受上帝的话。Suasa i sakatusa a Korinto 5 kutsipang 7 kutusir。那哈尼在ku maaraway ku piarawan niam unanu pitier niam ji Kristoan ku sapitlemak niam saan， 因为我们活着是凭信心，而不是凭眼见。哥林多后书5章7节。Saligakaw o pinangan no kalutam tlawi o lipahakay ku falujua i kangaayan no urib nika umatulay ku falujua i katatihan no urib nika orira umatatulungay a pinangan no misa Kristo ai ano masa maamaan ku urib i pianan tu ku falujua a pasolin tu bikaput no kawas a jirihatlay ku falujua。一般人的心态是在顺境中喜乐，在逆境中沮丧。但基督徒应有的态度是，无论处在什么境况中，仍然确信上帝的同在而感到平安。Midolon kita， 我们同心祷告。Tapangau nanay pasipanaan isukako do rarakaten ako alalan。Nanay palalan isukako a papitlutlo to sualinay a suar isu ta parihatayen isukako。上主啊，求你指示我该走的路，求你提醒我要顺服你的真理，如此你就赐给我平安。Pakai ni i tatlamaan nay ang nganutapang ji Yes Kristo amitolon。阿门。Nanay mapalamer no kawas kiso， 愿上帝祝福你，平安。